Na dia nuch dwi? Sean Jones. Jack Diamond. Cob C. Yn memory ydi Emily Williams. Chdi? Oled Ellis. Sean Bradley. David Lloyd Hills. Kerry Roberts. Dewi Brysa. John Jones. John Andrew Roberts. Jennifer Bradley. Pan ti'ch ar y peldroed? Dwi'n gwneud passion yn Dwi'n cael ei bod yn droed erbyn dwi'n rhai cyfarfod o'r ffintiau yn cael wlsos i farfer a i cyfarfod gen. Pa tîm ffutbol ti'n chyrru? Cynhaf yn Tom. Pam? Cos dwi'n well na unig iddo yma. Be ydych chi i'r tîm? Rheolwr slash chwarae'r... Ysgrifennu dy glwb. Ni'n dwy sy'n neud y panads a'r hot dogs a gwerthu chocolates a ballu. Pwy sy'ch chi'n cicio allan o'r sgwad? Copsi. Pam? Just have a crack. Jack David. Pam? Copsi. Is my gecog. Jack. Colli y playar gorfod yn David Copsi, chos mae'n siŵr y playar fwy ar ynglyn yn chwarae fel yma. Kieran Ellis. Probably David Copsi, cos mae o'n mynd i safio'ch dyn nhw 100 quid o fines. David Copsi. Pam? Rael, boen yn penol. Joe Dukes, bo'n breth o drwy. Pwy di chyrwyr gorau chdi yn y sgwad? Drw Pickles. Pam? So inspiration i ddangos bod bobl te o'n chychwyr am ffwbol. Kevin De Bruyne, ex-Bryn yn ffys. Fia. Rydyn nhw'n rili, gys mwyn o gyd y dda. Bryn yn ffrys. Gethin Jones. Mei. Pwy di favourite y coach? O, oh, mei, ie. Definite. David Copsi. Yw rhyw. Definite. Dwi'n gwybod boi hyn, mae'n siwr gos mae'n trwy chwarae hyn bob gem. Yw ffyn, yw rhyw, sy'n ei.